Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Nyob rau hnub no ces kuv Tub Thoj tuaj ntawm no kuv yuav coj nej tuaj saib ib lub roob uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub zos thiab. Ntawm lub roob no mas peb ib txwm muab hu ua roob Tsuas Siab no yom, vim rau tias lub roob no yog ib lub roob uas siab siab no yom, ces peb muaj roob Tsuas Siab. Yog li ntawd tam sim no kuv yuav coj nej los mus ncig txog ntawm tej thaj chaw ua si zoo zoo nkauj li no. Yog tias nej ib txhia twb tuaj pom lawm los kuj tsis xav li cas rau kuv thiab, ho nej cov uas tsis tau tuaj pom los ho tuaj nrog peb saib ua kev lom zem thiab. Vim tias muaj ib tug txiv ntxawm kuj yog peb cov kwv tij xeem Thoj nyob rau peb lub zos no nws kuj tau tuaj tu tej no coj los ua ib lub chaw ua si thiab kuj ua tau tej vaj tse zoo zoo nkauj li ntawd coj los mus ua rau peb tej tub ntxhais hluas sawv daws tuaj tau ua si, los yog tshwj xeeb yog cov tib neeg txawv teb chaws ho tau tuaj saib ncig ua si. Yog li no tam sim no kuv yuav coj nej los mus saib tej paj thiab tej kev zoo nkauj nyob rau ntawm lub roob no rau nej sawv daws tau saib. Yog li ntawd nej raws qab kuv mus saib tus txiv ntxawm no nws yog ua tau tej yam zoo nkauj npaum li cas rau nej sawv daws tau saib ne yom. Nyob li ntawm no ces tus txiv ntxawm no kuj tau cog cov paj no taws liab taws dawb taws ntsuab los yeej muaj, thiab ib qho los nws tseem tseb cov zaub uas peb tias zaub ntsuab no coj los mus rau ntawm cov paj no thiab. Tej zaum tias yog peb xav tuaj noj mov haus cawv los yog tuaj ua ib pluag mov noj nyob rau ntawm nws lub tsev no tej zaum peb tseem tau de cov zaub no coj los ua kua coj los mus haus thiab. Yog li ntawd yog ib qho tshwj xeeb rau ntawm uas peb cov tuaj ua si nyob rau ntawm tej no. Thiab ib qho nws yeej cog tau tej tshuaj los yog tej nroj zoo zoo nkauj li no coj los ua ib qho kev zoo nkauj rau ntawm lub roob no thiab cov phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd nej raws qab kuv mus saib saum lub sam thiaj no saib nws yog ib lub chaw tiaj zoo nkauj npaum li cas ne yom. Nyob li ntawm lub tiaj no mas nws yog ib lub tiaj uas zoo nkauj heev kawg nkaus. Txawm tias tuaj coob npaum li cas, txawm tias 10 leej 20 leej los yog tias peb tuaj txog ntawm no ces peb rau mov noj los yeej noj tau saum no na yom. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog ntawm no hauv nws yog ib lub pob tsuas uas tob thiab siab tshaj plaws, thiab sab tom no los kuj ntxhab tshaj plaws. Yog li ntawd peb tuaj ntawm no yuav tsum ua tib zoo saib thiab vim tias tej no los yog kuj yog pob zeb pob tsuas xwb, tab sis kuj yog ib qhov chaw uas nuam yaj rau peb sawv daws na yom. Nej sawv daws saib kuv coj peb nce mus rau saum no saib nws siab thiab zoo nkauj npaum li cas. Nyob li ntawm no yog ib qhov chaw uas siab siab thiab zoo zoo nkauj. Tej lub caij nyoog uas muaj cua hlob tuaj mas yuav ua yus plaub hau ntxuaj ntxias thiab yuav ua rau yus laj siab kawg nkaus. Qee lub sij hawm koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, koj tuaj ua si nyob rau tej thaj tsam chaw no los kuj yog ib qho uas zoo rau koj thiab na yom cov phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd kuv yuav coj nej nqis rov qab los mus saib tus txiv ntxawm ua tau ib lub tsev nqeeb thiab ua tau ib lub tsev xyoob rau sab tim ntawd. Kuv coj nej mus saib thiab ua tau ob lub kaus mom los yog ob lub tsev chaw so nyob rau pem thiab tseem ua tau ib tug viab vias rau pem thiab. Yog li ntawd kuv coj nej mus nyob thiab mus saib ua si na yom. Nej sawv daws raws qab kuv mus saib nws zoo nkauj li cas yom. No los twb yog ib thaj tsam chaw uas tus txiv ntxawm kuj ua tau ib lub tos coj los mus nyob zaum ua si, tham pem ua si rau ntawm no thiab kuj yog ib qho zoo nkauj kawg nkaus. Sab tom no los kuj yog ib lub pob tsav uas siab tshaj plaws, yog nej tau saib lawm mas nws yuav yog ib qho uas txaus ntshai kawg. Yog li ntawd kuv yuav tsis thaij qhov pob tsav siab siab rau sawv daws tau saib. Kuv yuav coj nej los mus saib lub tsev tid saib nws zoo nkauj npaum li cas, nej sawv daws raws qab kuv los mus na yom. Tsis hais saum ko, nyob li ntawm no los yeej zoo nkauj tib si. Nyob tau nuam yaj lus li no zoo nkauj kawg kiag li. Yog nej cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg xav tuaj ua si los yog tuaj saib tej teb chaws no los kuj tuaj tau tib si, vim tias ntawm no kuj yog ib qhov chaw nuam yaj thiab zoo nkauj tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub zos no thiab. Sab no tid los zoo nkauj, ho mus no nrad los yeej zoo nkauj na yom. Nej sawv daws raws qab kuv mus na yom. Yog li ntawd tam sim no kuv yuav nqis los ntawm cov qab ntais pob zeb no mus na yom. Nej pom tias cov qab ntais pob zeb no kuj yog ib co uas tus txiv ntxawm ua coj los rau peb tau tsuj, tau nqis los mus pob pob tsav pob zeb ces yuav tau ua cov qab ntais pob zeb no yom. Mus lawm rau sab tom no lawm. Ntxhab li ntxhab xwb na, tab sis ntxhab los yog ib qho zoo nkauj thiab ces yeej muaj neeg tuaj los mus saib thiab. Tej lub hnub nyoog no yog tej lub sij hawm tsis tau khoom ces kuj tsis muaj neeg ncig tuaj los mus saib thiab. Tej lub caij nyoog uas tsis muaj hauj lwm ua no yom, ces lawv yeej tuaj ncig los mus saib rau tej chaw zoo ua si li no thiab. Kuv coj nej los mus ncig txog rau ntawm cov qab ntais thiab lub tsev ntawm no, coj los mus rau ntawm ob lub kaus mom nyob rau pem toj no thiab. Lub roob siab siab saum uas no mas raws li qhov nej pom ntawm lub roob siab siab no sau na yom, ces kuj nce tau thiab mus ua si tau saud tib si. Tab sis nyob li hnub no ces tshav ntuj kub kub thiab ces tej zaum kuv yuav tsis coj nej sawv daws los mus saib, vim tias nyob rau lub roob saum no nws siab siab thiab nyob li sab nrad ces nws ntxhab heev thiab yus los rhiab rhiab qhov muag ces tsis xav saib na yom. Ces kuv lam coj nej los mus saib txog ntawm cov tsev ua si tej no. Yog tias nej leej twg nyiam ces kuj tuaj ua si tau thiab na yom. Nyob li phom tab ntawd ces kuv kuj coj nej coj los mus ncig ua si rau saum lub roob pob zeb dawb no, ces kuj nuam yaj rau rau sab lawm tim ub, nuam yaj rau sab ntuj tim ub. Raws li nej pom tias nuam yaj pom tau cov roob pob zeb pob tsuas tim tej, tej zej zog tim tej tib si. Ho nyob li sab tim no los nws kuj nuam yaj tau tej roob tej hav zoo nkauj kawg nkaus thiab na yom. Ces yog li tam sim no kuv yuav coj nej los mus saib txog tus txiv ntxawm lub vaj paj. Ib co paj ntawm no mas yog tus txiv ntxawm tab tom qhov nis co no yom, tab tom ciaj nyob nyob xwb, nws tseem tsis tau ciaj heev thiab, tab tom ciaj xwb. Yog tias thaum twg ciaj zoo zoo no ces tej zaum yuav zoo nkauj heev. Ho nyob li ntawm no mas yog txiv ntxawm lub vaj paj uas nws cog tau cov paj liab paj dawb tawm tab tom zoo zoo nkauj na yom. Tawm tab tom zoo nkauj. Nws tseem tseb ib co zaub rau hauv no thiab, yog tias thaum twg tuaj ces yeej tau de noj tib si na yom. Kuv coj nej los mus saib rau lub tsev ntawm no. Raws li nej cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tau pom txog tias peb Hmoob lub neej thaum ntej ces peb yeej tsis tau muaj cov tsev xab maim nim no na yom, ces peb tsuas yog ua tsev nqeeb tsev nplooj suab coj los mus nyob thiab tsev xyoob nyob xwb. Nyob li thaj tsam tam sim no tus txiv ntxawm no nws kuj ua tau ib lub tsev hais tias yog tsev nqeeb, vov nqeeb thiab xov nruab rau peb sawv daws tau saib. Yog ntawd nej sawv daws raws qab kuv mus saib nws lub tsev no nws yog ua zoo nkauj npaum li cas thiab nws yog ib lub tsev uas ua poob npaum twg sij hawm na yom. Nyob li ntawm tej no mas nws kuj puav leej yog ua xyoob tib si xwb na yom, xov xyoob ruaj nreeg khov kho li no xwb. Tej zaum nws yuav poob ntau nyiaj txiag heev coj los mus ua nws lub tsev no. Yog li ntawd nws kuj tau txiav xyoob tuaj ua tsav puab tib si tej no thiab ua tsev nqeeb li no mas kuj yog ib qho uas zoo nkauj heev kawg nkaus. Yog li ntawd nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los kuj tau pom thiab hais tias zoo nkauj npaum li cas na yom. Yog tias peb yuav ua ib lub tsev nqeeb zoo ib yam no mas tej zaum peb yuav poob ntau lub sij hawm heev coj los mus ua. Tiam sis yog hais tias yog tus neeg muaj peev xwm ces yeej yuav tsum ua tau tej lub tsev ib yam no, ho yog tsis muaj peev xwm ces kuj nyuaj nyuaj ua tau ib lub tsev ib yam no thiab na yom. Ces kuv muab tham li no rau nej sawv daws, nej raws qab kuv mus saib tus viav viag thiab mus saib ob lub kaus mom pem saib zoo nkauj npaum li cas na yom. Nyob li ntawm no ces kuj yog ib lub roob uas zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab tiaj tiaj kawg nkaus na yom. Tej no kuj yog tshav nyuj, nyuj thiab twm noj zaub ua tej roob quav poj no do tog xwb. Kuj tsis muaj dab tsi tias txaus ntshai na yom, kuj yog tias twb tsis muaj nroj tsuag rau nyuj thiab twm noj lawm. Tab sis tej toj roob hauv pes no tseem zoo zoo nkauj ces tseem muaj peb thiab tseem muaj nej thiab yom. Ces peb tuaj ua si nyob rau tej no los kuj los lom zem kawg thiab. Zoo nkauj tiag tiag na, ob lub kaus mom no zoo nkauj tiag tiag na. Ob lub kaus mom no nws zoo nkauj heev. Ob lub kaus mom no tseem muaj rooj los mus zaum thiab, zaum pauv rau no kom tshav ntuj tsis kub thiab. Ob lub kaus mom no kuj yog nyuab nyuab thiaj li ua tau ne, tsis yooj yim ua tau li. Tseem muaj rooj coj los mus zaum nyob pauv rau lub caij uas nas los los yog tshav ntuj thiab. Zoo tiag tiag na. Tsis muaj leej twg muaj peev xwm ces yuav ua tsis tau tej lub tsev zoo li no thiab. Ub, tej lub roob no cua hlob npaum no tab sis kuj tsis ya li thiab tiag, kuj zoo heev na. Coj nej mus saib lub tom ntej no seb nws zoo li cas thiab. Saib na, lub no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na yom. Lub no los kuj zoo nkauj thiab. Tseem muaj ib lub rooj coj los mus zaum pauv li no, mas yog ib qho uas zoo siab tshaj plaws. Hnub no coj nej sawv daws tuaj ua si ntawm no los kuj zoo kuv lub siab thiab kuv xav tias nej pom tau los kuj zoo zoo nej lub siab thiab na yom. Ces tam sim no kuv coj nej coj mus ua viav vias na yom. Txoj viav vias nyob qhov twg no na, ib txoj viav vias tab tom zoo zoo nkauj thiab, ua si los kuj lom zem. Nyob li tam sim no kuv yuav ua, kuv yuav khov na, tsam tsis khov. Khov kawg na. Ua li no xwb, tej zaum yuav kho siab heev. Kho siab tiag tiag na, nej seb nej pom tau tias kho siab li cas. Kuv pom tau tias ua li no xwb kho siab tshaj na. Kuv mam li cuab ceem na. Kho siab tiag tiag na. Yuav qaug lawm sub na. Li no xwb, vam thiab cia siab tias nej cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg muaj kev lom zem los yog xav tuaj ua si nce rau peb teb chaws no los tuaj tau na. Es ua tsaug ntau ntau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem qee nej lub sij hawm coj los koom rau kuv zaj video thiab vam thiab cia siab tias nej cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.